Ayo lâu thơ, chúng tôi đã có một tia ayo lâu thơ, kita tati perlen senam noi, kita tati perlen senam noi, poro sini wo buru noi, poro mari wo buru noi, poro mari wo buru noi, di promota ayo lâu thơ, ubagra ayo lâu thơ, sini kuna zomatia ayo lâu thơ, kita tati perlen senam noi. Belena hambai, sing tini Moharan Celagang, 21 nong constituency ni sini borom gunangje candidate sini kok sindu kona jamatia bo jagawo tipramotha tai andro somo marini candidate hangsa dofani candidate boni bagai sangtiro jaga pisama kamiwo o jagawo oron lokurogbo nogo asui tongmalia bubagara tai hangsani khorang khanawoi boro ring horka sin borom gunangje candidate no borok o jaga bubagrani sengkrakni samtangani bagine borok kini o jagawo prai 80ta family unukhum borok kini tipramotha join khaika borok agi tongmani BJP kisuta tongmani BJP tai CPM ni borno seng tipramotha tai bubagrani ngine sini khani chibai ruine sini khane hamjama ruine sing borokno lamsugo tai sing asa khayo o message ni bisingtui sara tripura rajyo tawo sini borok nama korai tongnai borok lama Korea oi bubagarano thangsa gera dibalen ni o kok ni bubagarano idoli jena hamjabe semjotom thangsa ke salja dokhana phioben bagai ago phangelen thang dai gaisa kok o jago kisuta borro confusion ng tongkha je moharani Celagango o jaga bubagarani kachali chinno kono daor ngani krai bubagarani ektani chinno tam chinno androso bubagarani ektani chinno androso or tang phaitong kathi je phaitong gabo Harga Python, Diaga Python, Sangabon, Saran Kogia, Bubagarani, Econo, Chino, Gata Tibralen, Aras Fijakunai, or Mario Budrudi, Andros of Mario, Gata Tibalen, Mariona, Marraise. Oh, Mario Budway pass Heron Kamane, Bubagarano, pass Heroman Kalayo. Tene Bukubno, Naine, Ano Naye, Sinoro Tako, Sadon Nai Butar de, Bubagarano, Nice Bududi, Bubagan Maria, Hambai, Otushama. Parawa tini orosum kaisa porwa sobak kaisa para kaisa chukti asi poribar tini bubagrana hamjage bubagrani anaros nake ba amutui ochinno borok hamjage bubagrana vote dena hine tini joto thamsane marbo tini phai tini tipramotho jogrekha belaikha khatong thobo tini boroni suke duke jong thamsani marbo je dol tongnai ro boroni logeuno jong tongnai jong abono tini sanai jong thamsak laino jong samang tangnai thangnai bubagrano jong logiringnai bubagrano jong joy khlainai hne tini jotono oparani borok simai tangjak jongbo boroni logino tongnai nei jong tini kok leka hambai